Estrutura Partidu CNRT ho família boot realiza misa agradesimentu aniversáriu ba dala 15 ezisténsia Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e iha Igreja Katedrál Dili, estrutura Partidu CNRT hamutuk ho membru partidu sira hotu partisipa misa agradesimentu espesiál ba aniversáriu dala 15, inklui agradesimentu ba Doutór José Manuel Ramos Horta, ne'ebé eleitu ba Prezidente Repúblika períodu 2023 to'o 2027. Selebrasaun misa ne'e prezide husi Amu Vigáriu Jerál Padre Guilhermino da Silva. Padre Guilhermino da Silva iha nia omilia hateten, liuhusi misa aniversáriu CNRT ba dala 15, husu tulun no bensaun husi Nai Maromak, hodi fó grasa wa'in ba líder sira no ema hotu, hodi fó moris pás no justisa nia laran. Hafoin misa, Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o nia agradesimentu no obrigadu boot ba povu tomak tanba bele fó fiar ona ba Doutór José Manuel Ramos Horta hodi sai líder ba nasaun Timor-Leste. Nia mós husu nafatin ba na'i-lulik sira hodi harohan nafatin ba Partidu CNRT no ba povu tomak ne'ebé tau fiar ona ba Doutór José Manuel Ramos Horta atu bele hetan nafatin grasa Nai Maromak nian. Reportajen Imelda Fátima, Selfiana Caia, Televizaun Timor Post.